Aki-aki Bang Bolot. Dasar. Ya, Gimana kira-kira Bang Bolot nih? Ya Temennya pakai ntar. Ditanyain lagi. Udah tahu dia tadi begitu aja lama, pakai lu tanya lagi gimana? Dah ilah. Maling bukan lagi tuh. Hah? Maling ngapain tuh? Ganti baju. Di situ. Itu bawa pakaian itu. Ganti baju. Ya, yang satu budak, satu ambek. Iya. Sekarang kita masuk ke Penjara peserta yang ketiga. Enggak, gua ngeliat dia kayak lu kayak pedagang asongan di pelabuhan tuh enggak? Eh, lihat ya. Bos, Ya. lu aja manggil lah yang ketiga. Lancip, gua takut dipatok ntar. Gua kalau ketemu dia kata mirip mulu, gua bakal enak Emang, manggilnya. emang iya. Anak aja. Ya, ini dia. Yang peserta ketiga, Mr. Jeffrey. Wah, Jeffrey. Mali Tong Tong. Hey. Ya. Bang, Nyari siapa, Pak? Nyari bapak lo. Bos, Kayak kita mau, ah? Ajak ke bagian wardrobe. Mukanya lecek. Setrikain dulu. Udah tiga setrikaan. Wah, rusak sama dia. meledak semuanya. Setrikaan gua orang kain lecek. Dia mau rapi kagak, melar iya. Terus Oke. aja, terus omongin, gue garot lo. Tuh kan, marah mulu. Nih, nih, nih jelasin nih. Jadi begini, kalau Ya. misalnya ada dia di atas panggung, Ya. yang penting di bawahnya jangan ada kedebongan. Kenapa emang? Gue ngeri dia jatuh tengurap, nancep. Jadi Lu anggap gigi gue bulldozer. Aja lu cakep banget jadi orang. Eh, Bang Opi, bilang dong kalau nyimpen batu akik. Bukan apa-apa, yang gua kesian bukan sama si Opinya. Kenapa? Yang gua kesian sama kutu. Kutu kalau punya barang kemarin kepleset. Bang, ini nih gampang. Abang tinggal satu doang nih, cari ikatannya doang nih, tinggal cari ikatannya Emang doang. jadi apaan? Orang-orang aja, palanya botak profesor. Ah. Dia pala botak, tapi panas. Tipes nggak dong. jadi. Nanti dia jadi apaan nih? Jadi apaan dia? Ini nggak tahu dia jadi apa nih, nggak tahu. Aduh. Kita ada kotak. Kita belum manggil ini dulu nih. Miss apa? Gadis Miss, kotak dulu gadis nih. kotak. Bukan Pokoknya gua minta jangan tawa aja nih. Enggak, Ayo, begini, ayo, begini. ayo, ayo, kita manggil gadis kotak dulu ya. Dulu kita manggil Penyakit dulu. kudis punya Bang Poltak. Gadis kotak. Next. Up nih. Oke, up. Ya. Hey, Oke, di dalam sini Bang Mali. silakan buka sendiri Bang Mali. Ini dalam ada kotak nih. Enggak, gua tanya, ini ular apa bukan nih? Bukan, ini bukan ular. Ini cuman terangin, dengan, Bang, terangin, Bang. bukan ular, cuman dengan satu syarat. Ini lampu yang dikoslet. Bukan. Ini jidatnya. Emang pantulan dia. Jidat kena lampu itu nyesret begitu. Ntar lu, gigi siapa gigi? Gigi gua, gigi gua, gigi gua. Bang Bolot diam aja tuh Bang Bolot tuh. Bolot. Kayaknya Bang Bolot udah gatel tuh pengen ngomentarin ini Atu nih. Temennya nih Atu. Gimana mau Dia mah Bang Bolot jangan ini diajak ngomong, nyeksa kita. Gimana mau ngomentarin orang kagak Bos, denger. lu kan diajarin sopan sama orang tua. Masa Iya. lu sama bapak sendiri begitu? Yang mana ini? Oh, ini bapaknya sendiri. Set bapak gua mah Emang nggak bener nih bapaknya, jadi dia anak gua, lain mak bisa bapak. beda. Eh, Li, Li. Hah? Nah nih, Gue mau nanya lu, lu jadi apaan ini? Itu tadi udah Bang, udah ditanya belum, itu. Belum tahu, Belum tahu. Ini masih ada di sini. Sini sini Pak Ji, rahasianya. sini Pak Ji. lu aja yang pulang, gua pulang ya. Habis. Udah biar main aja. Udah biar main aja. Enak nih kita Pakai nonton. gini-ginian jadi apaan lo? Kita nonton reuni. Ceritanya gue ini jadi peserta. Ini memakai kain. Jadi peserta. Kalau juri lain kayak lu. Jadi apa lu jadi? Peserta. Jangan tawa lu. Lo kan jadi juri begini. Peserta. Jurinya lain. Dengerin nih, gue peserta. Saya peserta. Kalau juri mah di sono. Mata lu soe. Udah sekarang. Udah. Aduh, lo. Ya sekarang. Ini, ini dibuka. Udah sih gua. Nanti dilihat. Ya Bang Haji. Iya, gua mau buka. Lu kemari jadi nggak jadi dibuka. Mati ngapa lo? Berarti Bang Haji Bolot taruh sono. Sono. Orang Indonesia masih adanya begitu ya. Udah, ya. Jangan begitu. Buka. Oh. Ya, kita lihat. Ya, ada baju. Waduh. Iya. Udah ya, Pok. Udah, Pok. Jangan, Pok. Ya, tapi Salin nih, salin. Salin sebelah sini. Ya. Maksudnya salin ini jangan sampai kelihatan penonton ya. Iya. Jadi kita harus ditutupin, ditutupin. Balik. Bilangin dong. Oke. Aki-aki Bang Bolot. dasar. Ya. Gimana kira-kira Bang Bolot nih? Ya Temennya pakai ntar. ditanyain lagi. Udah tahu dia tadi begitu aja lama, pakai lu tanya lagi gimana. Udah elah. Mali bukan lagi tuh. Hah? Mali ngapain tuh? Ganti baju. Di situ. Itu bawa pakaian itu. Ganti baju. Ya, yang satu budak satu ambek. Iya. Lete. Yang satu budak satu ambekan. Ah, elah. Ganti baju, Bang. Ganti baju. Jangan ngomong dulu, Bang. Ntar dia keluar lagi, lancip kita colok ntar. Ganti pakaian. Iya. Ganti baju. Ntar mau main. Salinan dia. Iya, dialingin biar gak kelihatan. Mau kemana dia tuh? Ganti baju. Lu budak, dia nanya mau kemana? Ganti baju. Mau main di Mau sini lawak. kemana? Mau sini kan ntar itu yang laut. Mau main. Yang Lagi lucu, ganti Bang. baju. Nih bentar lagi dia keluar di belakang nih. Lagi ganti baju. Ganti pakaian ya? Ganti pakaian. Ganti pakaian. Dialingin gitu. Tadi kan dapat kostum tuh ganti pakaian ganti gitu. baju. Udah ya? Oke, udah. Oke. Terbalik. Balik. Belum selesai, boleh balik. Balik, udah kebalik, balik. Bukan begini. Tuh, kasih tahu. Kasih tahu Bang, Bang Bolot. balik. Makanya begigi. Begini. Ah, Begini. Makanya kalau ngomong pikirin, jangan gigi gua ngeliatin. Gua kepret lo. Makanya begini. Gue salah. Nih, dibalik. Nih, tuh, begitu. Ya. Malik kayak Raja Anoman. Raja Anoman. Hebat. Oke, tinggal satu alat bantu. Iya. Berarti properti ya, Usin? Properti, bantuan properti doang. Properti aja. Properti ya. Iya, kayaknya masih Oke. kurang nih. Bantuan properti silakan masuk. Oke. Wait. Sit. Sit. Up. Ini dia propertinya. Kamu namanya siapa? Namanya kamu siapa? Ya. Ya. Wey. Eh? Punya temen jago. Bye-bye, ngomongnya bye-bye. Nih sama saya namanya siapa? Namanya siapa? Tuh, Uun. Uun. Kamu udah punya suami? Hati-hati. Bah. Lah. Hati-hati. Ngapa begini? Kali lagi gua kepret. Ya Bang, sekarang abang ini. Oke, ini dia propertinya. Properti. Uun, makasih Un. Ya. Bah. Oke, Tuh kan nyolok kan, nyolok. sudah siap ya? Ya, oke. Waktu sudah siap ya, waktu ya. Ya. 2 menit, Bang ya. Oke, kita mulai 2 menit dari sekarang. Mulai. Bang. Hati-hati. Bang. Hey. Itu jelas-jelas bukan buat mobil. Itu buat kapal terbang. Hah? Kapal terbang. Kaparnya udah pindah ke Gemari, sebenarnya nggak apa-apa, sama aja. Hati-hati, hati-hati gigi kebentuk karang.